Nunca subestimes el poder de Dios mediante la oración. Amados hermanos y hermanas en Cristo, hoy quiero hablarte sobre el arma más poderosa que tenemos como creyentes, la oración. Nunca subestimes el poder de Dios mediante la oración, porque a través de ella se mueven montañas, se abren puertas, se rompen cadenas y se manifiesta la gloria del Altísimo. Hermanos, la oración no es un simple ritual religioso ni palabras vacías repetidas por costumbre. La oración es comunicación directa con el Dios Todopoderoso. Es el canal por el cual fluye su poder sobrenatural a nuestras vidas. Es el medio por el cual traemos el cielo a la tierra. Santiago 5, verso 16 nos declara: la oración eficaz del justo puede mucho. Puede mucho. Hermanos, esas dos palabras encierran un poder inimaginable. Tu oración sincera, fervorosa, llena de fe, puede mover la mano de Dios, puede cambiar circunstancias, puede transformar situaciones imposibles en testimonios de victoria. Oran una vez, 2 veces, y al no ver cambios, abandonan la batalla. Pero la palabra nos enseña en Lucas 18, verso 1, que debemos orar siempre y no desmayar. La perseverancia en la oración es clave, porque Dios honra la fe persistente, el corazón que no se rinde. Mira lo que la oración ha hecho a través de la historia bíblica. La oración de Elías cerró los cielos por 3 años y medio, y luego los abrió nuevamente. La oración de Ana trajo a Samuel el profeta. La oración de Josué detuvo el sol. La oración de Ezequías añadió 15 años a su vida. La oración de la iglesia primitiva liberó a Pedro de la cárcel. La oración de Jesús en Getsemaní nos trajo salvación. Hermanos, si la oración pudo hacer todo esto en tiempos bíblicos, ¿cuánto más puede hacer en tu vida hoy? El mismo Dios que escuchó a Elías te escucha a ti. El mismo poder que operó en los apóstoles está disponible para ti porque Jesucristo es el mismo ayer, hoy y por los siglos. Hebreos 13:8. Filipenses 4 versos 6 y 7 nos instruye: por nada estéis afanosos, sino sean conocidas vuestras peticiones delante de Dios en toda oración y ruego, con acción de gracias. Y la paz de Dios, que sobrepasa todo entendimiento, guardará vuestros corazones y vuestros pensamientos en Cristo Jesús. En lugar de preocuparte, ora. En lugar de angustiarte, presenta tus peticiones a Dios. La oración te cambia a ti. Cuando oras, tu fe se fortalece, tu perspectiva se alinea con la de Dios, tu corazón se llena de paz, tus fuerzas se renuevan. Proverbios 15, verso 29 dice: Jehová está lejos de los impíos, pero Él oye la oración de los justos. Hermanos, hoy te desafío a no subestimar más el poder de la oración. Deja de depender solo de tus fuerzas, de tu sabiduría, de tus recursos. Cuando enfrentes un problema, antes de llamar a alguien, llama a Dios. Antes de buscar ayuda humana, busca ayuda divina. Antes de desesperarte, arrodíllate. Mateo 21, verso 22 nos promete: y todo lo que pidiereis en oración, creyendo, lo recibiréis. Todo lo que pidas creyendo. Esa es la clave, la fe. La oración sin fe es ineficaz, pero la oración con fe mueve montañas. No importa qué tan grande sea tu problema, no importa cuán imposible parezca tu situación, no importa cuántas veces hayas fallado, Dios te invita a orar. Primera de Juan 5, verso 14 dice: y esta es la confianza que tenemos en Él, que si pedimos alguna cosa conforme a su voluntad, Él nos oye. Hermanos, entreguemos nuestras cargas en oración, presentemos nuestras necesidades con fe, clamemos con perseverancia y veamos cómo el poder de Dios se manifiesta de maneras extraordinarias en nuestras vidas. Nunca jamás subestimes lo que Dios puede hacer cuando su pueblo ora. Si crees en el poder de la oración y te comprometes a orar más, comenta amén y comparte este mensaje para animar a otros a buscar a Dios en oración.